Учина съм изрешала. Логично съм кликнал. Показва, че на ста съм се урадил. Сигурно сте видели да имам Iron Match и Iron Капу. Да, много съм овде ишъл да майнам и оно печен. И да съм засадил обично ово. То. Seeds. И тамо съм, направи съм овде водопад, као... От тамо съм узо воду. Ено га крипер, идем да го убием. И учи он мене, и учи он него. Куатро. Не. Окей. Много тога съм уради. Овде съм пренал воду от тамо кофам. Направи овде кучу. U kući imam puno peći u kojim nema ništa. Znači što do sad sam peko i uvijek vadio kol. I evo ga onaj kol što sam imao u prošloj epizodi. Pa sam još nakupio kola. Ispekao sam 4 irona. Onih i našao sam još ovih tu irona. Neispečenih, koji ću da ispečem. Evo, običnog drveta. I najobičnijeg, zemlja. I valjda vidite stvari. Što niste ćorali. Sutra ide, ne ide gamerski video, nego... Ide video sa drugarima. Ne, pa da, tako. I šta sam još uradio baš? Da, u ovom... U ovom videu ima da rudarim još stvari. Prvo da napravim dva iron pickaxe. Da ispečem ovaj iron tu. Ajde, požuri se. Ovaj video će biti 15 minuta. Dodam da nakopam sve ono. Dodam u rudnik. Stick i dva iron pickaxe. Ne znam što sam napravio kamene alate. Ako sam znala da ću da napravim iron. Aj, bar sekiru da ponesem. Ako zatreba. A, nešto najvažnije, to su torčevi. A, valjda sam je osvetio, jer svakako nosim torče. Sad stikove. Da vratim drvo.
I doesn't get to try. Da, sad idemo majke. Neću u ovo tu, nego idem u onu tamo pećinu. Jer to ta... Ići ću i u ovo, ali idem prvo u onu tamo. U onoj sam osvetlio. Ovo, tamo sam tek sad vidio. A nisam. Ja osvetlio. Ja rekao sam joj osvetlio. Nešto sumnjivo. Prvo da istražim, pa ću se vratim po one stvari. Da, sam. Ovo je dosadno i za mene i za vas. Kako se ja samo skupnim sve ove stvari. Ubre. Nemam ništa da jedem. Ja moram brzo ovo da izmajinam i da se vratim kući. Nikad ne kopaj kad ovam. Begaj bre, begaj. Da, ja sam pokupio ono. Da, s ovim... Ja ću početi da editujem video ovde, ali neće to biti svaki put. Tako.
skoro sve su pune. Imaću reš pečeno meso. U stvari sad ga imam. Koliko mi puni ovo, super. I sad ću se regenujem. I ovo je vreme da odjavim video. Ako... Bacite like ako vam se svidao. I... Sutra izbacujem video oko 3, tako. I... Naravno, bacite like ako vam se svidao i subscribe-ite se na moj kanal. I da, ovo što nikad nisam pričao, to što sam zaboravio, zapratite me na Instagramu 09.jovan. I pišite komentara šta bi mogu da radim sutra, šta bi mogao da radim posle video što će da izađe sutra. Tako da, u stvari, pa ja ga sutra objavljam, neće ni mnogo ljudi da pogleda. Tako da, svakako, pozdrav!